Французаг фыссӕг Жорж Санд куыд фыста, Уымӕ гӕсгӕ нывгӕнӕджы хӕс фыццаджыдӕр у адӕмы зӕрдӕтӕм рухс хӕссын, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды аивад дӕр ӕвдисы ӕрдзы рӕсугъддзинад мӕ хъӕздыгдзинад. Мӕ уыцы миниуджытӕ кӕдфӕнды дӕр гуырын кӕнынц ирдмӕ фӕзминаг тӕлмӕнтӕ. Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры алӕвӕрд аивады тых. Налӕвӕрд уазӕг у зындгонд нывгӕнӕг, куырыхон хистӕр мӕ зондамонӕг Кокойты Георгийы фырт Хазби. Хазби ныр дзӕвгар азты йӕ куыстыты фӕрцы хъӕзныг кӕны Ирыстоны нываивад, реалонӕй ма аивӕй ӕвдисы нӕ адӕмы истори мӕ культурӕ. Налӕвӕрд уазӕджы нываивады арфӕт ныууагъта мӕ йӕ фидӕны равзаргӕ фӕндагыл тынг бандӕвта ирон нываивады бындурывӕрӕг, адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег. Махарбег Тугановы куыста раздӕры Нордский эпосы мидӕг цӕвиттон сывӕллоны Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Мӕ бауарзтон ацы хъуыддаг. Стӕй средний скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд нын уыди газетӕ «Крокодил», стенная газета. Кӕнӕм арӕхстӕн. Мӕ иумӕ цы загътой, уым двоечники обкомы газет рауадз. Заметкӕтӕ Мӕ устӕ ныв кодтой уырдӕм. Кӕдтӕ чиста уыдон дӕр мӕ, двойкӕтӕ чиста уыдон дӕр. Хохтӕ фӕцайдагъ фӕцайдагъ мӕ бауарзтон ацы хъуыддаг. Ерын ма хъуыды нӕ кодтон, кӕддӕр нывгӕнӕг суыдзӕн кӕнӕ. Раздӕр среднитӕ фӕдӕн фӕстӕ, уӕд уымӕ спаступать кодтай нам нӕхи институтмӕ, русско-исторический факультетмӕ. История тынг уарзтон, русский дӕр мӕ. Уырдӕм цӕттӕ кодтон мӕхи. Фӕлӕ мӕ фсадмӕ сфарстой. Дӕр средний фӕдӕн афтӕ. Фсадмӕ сфарстой мӕ уже нал успел кодтон институтмӕ сыздӕхт кӕнын. Фсады фӕстӕ куы рцыдтӕн, уӕд исе ацы нывгӕнӕн хъуыддаг рымысыдтӕн. Мӕ училище цӕйдӕр тыххӕй уыди хгӕд. Мӕ нӕхи училище, художественный училище. Мӕ шиса шестой аз бакодтой фӕстӕмӕ. Мӕ ӕз ахъуыды кодтон, Ермасы институттӕ суӕлдай цӕй. Мӕ училищемӕ сфӕстуат кодтон. Сызлат кодтон экзаментӕ, все хорошо. Мӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ Хазбийӕн йӕ зӕрды уыд йӕ ахуыр Уӕрӕсейы адарддӕр кӕнын. Фӕлӕ адӕймаг иуырдӕм фӕхъуыды кӕны, хъысмӕт та йӕхирдыгонау фӕлыг кӕны, мӕ йӕ бӕллиц нӕ сыххӕст. Фӕлӕ ӕппынӕдзух йӕ зӕрдӕ ныв кӕнынмӕ кӕй тырныдта, ӕнӕсис ӕмӕ нӕкӕттаг йӕ зӕрдӕ ӕнцой кӕй ардта, уый ӕвзонг лӕппуйы ӕркодта Калачы аивӕдты академимӕ ӕмӕ уым ӕнтыстджынӕй радта фӕлварӕнтӕ. Бацыдтӕ шестьдесят 70 азы фӕдӕн. Стӕй бесперерывно, бесперерывно ацыдтӕн Тбилисмӕ академимӕ. Мӕ куы фестӕм училище, уӕд ӕз загътон, ӕз цӕуын Тбилисмӕ. Мӕнӕн ахӕм возможность нӕй, ӕхца фӕрӕзтӕ нӕ, нӕ Ленинградтӕм кӕнӕ Москватӕм уыдзӕн. Мӕнӕн Тбилисмӕ нӕ бахстӕр мӕ уырдӕм ацӕудзӕн. Ӕз бацыдтӕн графикӕмӕ, мӕ Боря Габаройы Косев та живописный Ер момент уже сыздат кодтам по специальности, сыздат кодтам, балтӕ райстам, проходной балтӕ. Нывгӕнӕджы удимӕ чи райгуыры, уымӕн ӕй цыфӕнды царды зындзинӕдтӕ дӕр нал байсдзысты. Куыд алкӕцы курдиатджын нывгӕнӕг, афтӕ Кокойты Хазби дӕр йӕхи фӕлвӕрдта ӕндӕр мӕндӕр здӕхӕнты мӕ жанрты. Ӕввахс ын у националон тематикӕ, ирон адӕмы истори, культурӕ мӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдон-иу райдыдтон. Стӕй цӕст куы бафӕллӕнбайдӕ, уӕд ӕй куы отложить скӕнай. Мӕ стӕй иу къуыри, дыууӕ къуыри фӕстӕ бакӕсӕн. Цӕмӕй дзы дӕхӕдӕг зӕгъыд куы фенай рӕдыды, уӕд ӕнцондӕр сраст кӕнӕн у. Постоянно кусӕн нӕгӕйтты, уӕд цӕст бафӕллӕнбайдӕ. Мӕ досипкы дӕхӕдӕг нал уыныс. Ерын куы куса мӕ иу цалдӕр хатты отлаживать куы скӕна мӕ стӕй куы райдайа, мӕ дзы рӕдыд куы нал уыдай, уӕд значит хъуымӕ ныууадзай. Кӕннӕд гӕнӕн ис художник уыди Врубель, уырыссаг. Мӕ ныв кодта, ныв мӕ сӕ нервный уыди. Мӕ ахӕм нывтӕ скодта мӕ сӕ йӕ къухтӕй сӕ исгӕ бакодтой, ӕскъуыдта-иу сӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ нал цыдысты. Мӕ бирӕ дзӕбӕх нывтӕ раскодта. Ерын бафӕлвӕрдтон живопись, графикӕ, скульптурӕ нӕ бафӕлвӕрдтон. Уый дӕр уарзын, фӕлӕ цӕмӕдӕр цыдӕр мӕ условиятӕм гӕсгӕ никуыд. Алкӕцы нывгӕнӕгӕн дӕр ахсджиаг вӕййы равдыстыты йӕ аивадон куыстытимӕ зонгӕ кӕнын не мбӕстӕгты ӕмӕ нӕ республикӕйы уазджыты. Алы равдысты дӕр участвовал почти алы равдысты дӕр. Академийӕ куы фӕдӕн, уӕд иу азы фӕстӕ Москвӕ ӕрцыди гӕххӕтт писмо. Ромӕ дипломная работа чи уыди? Значит, отобрали лучшие дипломы года. Мӕ сӕрвыстой Москвамӕ. Стӕй та Москвайы дӕр уыди отбор. Мӕ та уӕддӕр мӕ куыстӕ ацыдысты уым дӕр. Мӕ сӕрвыстой Вильнюсмӕ. Стӕй Вильнюсӕй Германиямӕ, Мюнхенмӕ. Мюнхены дӕр уыдысты мӕ дипломные работы. Уый тыххӕй зӕн ам та Гуырдзыстоны дӕр Уӕрӕсе кӕмдӕриддӕр выставкӕ уыди, участник уыдтӕн алыран дӕр. Фӕлӕ фарон дӕр уыди Москвайы, Мирное небо, уым дӕр сӕ дипломтӕ радтой. Кокойты Хазбийӕн ис дзӕвгар нывтӕ графикӕйы дӕр. Мӕ кӕд нываивады ацы хуызы бирӕ зындӕр архайӕн у, уӕддӕр нӕ алӕвӕрды хъайтарӕн ацы жанры дӕр бантыст йӕ зӕрдӕйы уаг радӕттын. Мӕ фылдӕр уарзын йӕ графикӕйӕн. Иннӕ куыст та офтӕ нӕ журынмӕ къоддӕр сты, фӕлӕ йӕ графикӕ тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ ӕз фылдӕр уарзын. Сюжетный графикӕйӕн у рӕсугъд у. Офтӕджы йӕхи еды ссардта, мӕнӕ йӕхи опчы ссардта, йӕхи удыхъӕдджы ссардта, нӕмӕ лошади. Ӕмӕ хӕудон нывгӕнӕгы мидӕг офтӕ зӕрдӕйӕ куыст куы сӕмбоды, уӕд нывгӕнӕгы мидӕг хӕудон тынгдӕр сӕмбодӕнс мӕ зӕрдӕмӕ. Офтӕ стыр скъолатӕ фӕуымӕ стыр скъолайӕн йӕ йе скъолайы тых ӕвдисы, уый иуырдӕм у, нӕ фӕлӕ нывгӕнӕг та йӕ зӕрдӕйӕ куы ссарын боде, хӕус скъолаимӕ ма ноджы куы ссарын боде йӕ уарзондзинады фӕндаг аивады мидӕг, Уӕдчы хӕумӕй рӕсугъддӕр никӕсы вӕййын. Мӕджы Хозби, мӕнмӕ афтӕ Кокойты Хозби, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ йӕ графикӕйы мидӕг ссардта хӕусы фӕндаг. Мӕл фӕкуыста мӕ хӕусы еды мидӕг бахастис орфантӕ. Абон уже ахӕм кормӕ бахастис, ӕмӕ йын ӕз кувгӕ дӕр ракӕнис, ӕмӕ ма фылдӕр фӕсӕра, мӕ фылдӕр бантыса, мӕ фылдӕр сараза мӕ Ирыстонӕн йӕ хъӕзныгдзинад ӕмӕ алкӕцы нывгӕнӕг дӕр. Ӕз афтӕ нымайын, мӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр адӕм сӕры хӕудон Ирыстонӕн алчидӕр дзы йӕхи сорды фӕндагыл, йӕхи кирпичы вӕры, йӕхи дуры вӕры, цӕмӕй Ирыстонӕн йӕ иумиаг хӕзар кӕс у, хӕуи сырӕза. Мӕджы нывгӕнджытӕ дӕр сӕхи алчидӕр йӕхи дуры вӕры мӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ Хозбийӕн дӕр бантыса хӕусы уӕлазӕгы мидӕг йӕхи рӕсугъд дур сывӕрын, нӕ мӕ ныууазын стыр фӕд. Ӕмӕ йын ӕй Хуыцау бонты сын кӕны, афтӕ мӕ фӕнды. Графикӕ карандашнитӕ дӕр литография дзы ис, мӕ дзы линолеуми. Ӕз графикӕ ахӕм темӕтӕ ис. Значит, аланские мотивы мӕ мӕнӕ нӕхимӕ ввахсдӕр та ирон адӕмон сфӕлдыстад. Уыдон ӕвдисӕн графикӕйы. Сӕ техникӕ та у карандашмӕ литография. Сӕ фылдӕр литография у. Ерын ӕз лӕви графикӕ фӕдӕн. Фӕлӕ мын сӕ уӕлдай нӕ живописмӕ графикӕ дыууӕ дӕр ӕмхуызонӕй архайын. Ӕмхуызонӕй уымӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕ живопись дӕр мӕ графикӕ дӕр. Ноджы ма архайын чеканкӕйӕ. Чеканкӕ дӕр бирӕ сарӕзтон. Фӕлӕ сӕ фенын байдайын, сӕ раттын байдайын. Подароктӕ сӕ раттын байдайын. Ну, графика разные подходтӕ. Значит, есть афорт, есть литография, есть линолеум аразӕм. Ну, иу цыппар виды сты. Мӕ уыдонӕй афорт нӕ арӕзтон. Уымӕн дӕр цыдӕр техникон аппаратурӕйӕн хъӕуы цыдӕр. Ӕмӕ нӕ уыди гӕнӕн. Кокойты Хазби бирӕ азты фӕкуыста Дменисы хъӕуы астӕуккаг скъолайы директорӕй. 10 азӕй фылдӕр уыд хъӕуы сӕрдар. Мӕн кӕд уыцы куыст бирӕ рӕстӕг иста, уӕддӕр курдиатджын нывгӕнӕг иу уысм дӕр нӕ уагъта йӕ ныв кӕнын. Фӕстаг азты йе нӕниздзинад фӕцудыдта, мӕ фылдӕр хатт фӕкусы хӕдзары. Графикӕмӕ цы фӕдӕн, цы факультет, уый станковая графика хуыны. Мӕ уым живописьтӕ сӕнцмӕ графика дӕр. Мӕ пъасты иу тых сты, иугъуызон. Иннӕ дӕр аивады мидӕг графика, живописьмӕ скульптура сты, куыд мӕ Нарты ӕфсымӕр афтӕ. Пъасты иугъуызон сты. Уымӕн мӕ дзы хъӕуы ныв кӕнын. Ныв кӕнын у главный. Мӕ хӕуи куы уӕд живописӕй дӕр мӕ графикӕ, скульптурӕ пъасти иугъуызон сӕ лӕг уарзы. Телефонӕй дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ цы кӕныс, кӕй саразай, уый ввахсдӕр адӕймагмӕ. Адӕймаг зрительный памятмӕ у ввахсдӕр. Уымӕн ма телефон дӕр, фото дӕр, кӕмдӕр ӕддӕр цыдӕр сайын байдайы. Фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг куы най, уый богатый дӕр у. Богатый дӕр у мӕ хуыздӕр сӕм байдайы. Е не тудӕй кӕй саразай, зӕгъӕм, хох сныв кодтай, фото уый афтӕ нӕ сараздзӕни. Нӕ рацӕудзӕн. Ну, хуызтын кӕндзӕн, конечно. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы национальная тема. Нымауи. Стӕй та вообще мӕнӕ Ацы стыр нывтӕ кӕм нӕ ссардта, ахӕм международный дӕр темӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ национальный уӕддӕр иввахсдӕр адӕймагмӕ. История дӕр, история уарзын, современныймӕ зӕронд история дӕр. Фылдӕр уымӕ куыст. Аивады тых ӕгӕрон у. Сӕрмӕтмӕ йӕ хо, Кокойты Хазбийы хъӕбулы хъӕбултӕ, кӕд нӕ фӕнд кӕнынц сӕ дадайы фӕндагыл ацӕуын, уӕддӕр уалдзыгон дидинӕг куыд стоны зӕххы бынӕй, афтӕ уыдонӕн дӕр сӕ чысыл удты цырынӕй-цырындӕр кӕны аивады тых. Сӕрмӕт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ дадайы арӕх уыны нывгӕнгӕ. Хазбийы та ӕдзухдӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ нывкӕнынады сусӕгдзинӕдтӕ базоной. Мӕ дедушка мын бацамыдта ныв кӕнын чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕма садикмӕ куы цыдтӕн, уӕд ерынмӕ. Ӕз ӕм кастӕн ӕмӕ мын ныв кӕнын амыдта. Ӕз нӕма уарзтон фломастертӕй ныв кӕнын, фӕлӕ стӕй цъус фӕстӕдӕр гыццыл куы байрӕзтӕн, уӕд мын бацамыдта къарандашӕй ныв кӕнын. Къарандашӕй ныв кӕнын райдыдтон черно-белый. Мӕ скъолайы цыдӕриддӕр вӕййын байдайы стенгазигатӕ, уыдонимӕ раттын байдайын, цӕмӕй дзы снывласой. Мӕнӕ мын ӕндӕр радтой куыст, цӕмӕй математикӕйы боныидмӕ хъуамӕ снывласон исты ныв. Мӕ мӕхи уымӕ цӕттӕ кӕнын. Мӕ дедушкӕйӕн и ныв зары трагедия. Мӕ йын уый уыди ныв гыццыл альбомы. Мӕ йӕ дзурдгӕ ныв кӕнынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ уый куыд снывласта, афтӕ мын нӕ рауади, фӕлӕ йӕ йӕ смысл мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ йӕ хорз равдыста ацы нывы мӕ дедушка. Ныв ма йын и Батрадзы ныв зӕдтимӕ хӕцыди уый ныв донӕй уыди ӕмӕ доны ныгӕп ластомӕй нӕ цы ныв и, уый дӕр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Адӕм куывд скодтой мӕ уый цы ныв бадынц, кувы, иу лӕг лӕууы мӕ кувы, уый цы ныв Уый ныв дӕр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ хо мӕнӕй цъус фӕстӕдӕр райдыдта ныв кӕнын, фӕлӕ ӕз уый мӕнӕй хуыздӕр ныв кӕны. Уымӕн дӕр мӕ дедушка бацамыдта ныв кӕнын. Фӕлӕ уый афтӕ арӕх нӕ фӕнывласын вӕййы стенгазӕй дӕр ӕмӕ альбомыл дӕр. Уый черно-белый ныв нӕ уарзы, фӕлӕ разноцветный. Пейзаж нӕ фӕнывласы, фӕлӕ адӕймагы нывтӕм. Мӕнӕ искӕй аргъ кӕнын куыд ӕз дзӕбӕх хорз нывгӕнӕг, дзӕбӕх амонӕг, зондамонӕг, хистӕр, куыд хистӕр адӕймаг, афтӕ дӕр ма алы ран дӕр ӕмбойдӕй кадджын баколайы хӕст. Нывгӕнӕджы куыст ӕмткӕй аивады кусӕджы цард ӕнцон нӕу, бирӕ удхъизӕмар домы, фӕлӕ адӕймагӕн рухсхӕссӕг куы разыны, уӕд зындзинӕдтыл хъуыды кӕнын не мбӕлы. Кокойты Хазбийы аивад рухсхӕссӕг у, адӕймаджы зӕрдӕйы мары фыдми, разӕнгардӕй кӕны фарнмӕ. Уый фӕбӕрӕг вӕййы, цы аивадон равдыстыты фӕисы хайад, уыдонӕй. Курдиатджын нывгӕнӕг никуы фӕсмон кодта йӕ равзаргӕ профессийыл. Уарзы йӕ хъуыддаг ӕмӕ йӕ фӕнды тагъд рӕстӕджы персоналон равдыстмӕ йӕ куыстытӕ бацӕттӕ кӕнын.